Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Hyfryd I weld chi. Nifer fawr o ymwelwyr o ardaloedd Gyfyrddin a Cheredigion ar ardaloedd hynny. Hyfryd I weld chi a nifer wedi troi mewn o ymwelwyr gyda'r côr, y cyngerdd mawreddog heno. A chi gyd yn mynd i'r cyngerdd I chi hefyd pnawn yma. Felly, croeso cynnes I chi a gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli gyda ni. It's lovely to see you all and those who join us usually on the webcam as well. A very good morning and hope we all have a blessing of being together and worshipping together. Felly, a gobeithio bod digon o gymundeb I bawb. Dwi'n cofio stori un tro yn hen gapel Charing Cross, Llundain. Pan oedd Peter Hughes Griffiths, nid y Peter Hughes Griffiths sy'n byw nawr, wrth gwrs yn Gyfyrddin, ond y gweinidog yn y 30au. A wy'n cofio modreb I fi, yn dweud, oedd un yn y cymundeb yn yr hwyr, 13 o treis cymundeb, a be redon o mas. Oedd yna 3 trei lan llawt, 10 lawr llawr, a wedodd nid dyma'r tro cyntaf i'r gwyn I ballu, wedodd ond fe ddawr agor. Felly, mae yna'r agor I gael tu ôl, os oes dim... Beth bynnag, fe unwn I nawr I gannu yr emyn agoriadol, sef 119, 119, Dyw'n darpar o hyd at rai dynol ryw, yw'n cysur I gyd a'n cymorth I fyw. Pan sycho ffynhonnau cysuron y llawr, a'i heddwch fel afon a lifa bob awr. 119. Mae yna ddau ddarlleniad ar eich cyfer chi y bore yma. Yr un cyntaf o lyfr y Salmau,
ac yna o Efengil Ioan. So I'm reading two readings this morning. The first from the book of Psalms, Psalm 97, and if you wish to follow the reading in your English Bibles, there are Welsh and English Bibles in your pews. The first reading, Psalm 97, is on page 602. 602 in the English Bibles, ac os ych chi am ddilyn yn y Gymraeg, fel dwi'n dweud yn aml, mae'n hyfryd weithiau i ddilyn yn y Gymraeg. Dwi ar dudalen 546, Psalm 97, ac yna na i roi yr ail ddarlleniad wedyn ni. A mae'r arglwydd yn frenin, gorfoledded y ddeiar, bydded yn ysoedd lawer yn llawen, a mae cymylau a thywyllwch o'i amgylch, cyfiawnder a barn yn sylfaen i'w orsedd. A mae tân yn mynd o'i flaen ac yn llosgi ei elynion oddi amgylch. A mae ei fellt yn goleuo'r byd a'r ddeiar yn gweld ac yn crynu. A mae'r mynyddoedd yn toddi fel cwyr o flaen yr arglwydd, o flaen arglwydd yr holl ddeiar. A mae'r nefoedd yn cyhoeddi ei gyfiawnder, a'r holl bobloedd yn gweld ei ogoniant. Bydded cywilydd ar yr holl addolwyr delwau sy'n ymffrostio mewn ei lunod. Ymgrymwch iddo ef yr holl ddiwiau. Clywodd Sion a llawenhau, ac yr oedd trefi Jiwda yn gorfoleddu o achos dyfarnedigaethau o arglwydd. Oherwydd yr wyt ti, arglwydd yn oruchaf dros yr holl ddeiar. Yr wyt wedi dydarchafu'n uwch o lawer na'r holl ddiwiau. A mae'r arglwydd yn caru rai sy'n cysau drygioni. A dyna'r adnod fyddai'n aros gyda gem ychydig nes ymlaen. A mae'r arglwydd yn caru rai sy'n cysau drygioni. A mae'n cadw bywydau a'i ffyddloniaid ac yn ei gwaredu o ddwylo'r drygionis. Hywyd goleuni ar y cyfiawn a llawenydd ar yr uniawn o galon. Llawen hewch yn yr arglwydd rai cyfiawn, a molianwch a'i enw sanctaidd. Ac yna chydig o adnodau o Efengil Ioan, a few select verses from the Gospel of John, chapter 8, and verses 31 to 36. And again, if you're following in the English, I'm on page 1090. Bydd y gwirionedd yn eich ryddhau. Yna dywedodd Iesu wrth yr Iddewon oedd wedi credu ynddo, os aroswch chwi yn fy ngair i, yr ydych mewn gwirionedd yn ddisgyblion i mi. Cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich ryddhau. Atebasant ef, plant Abraham ydym ni, ac ni biom erioed yn geithweision i neb, sut y gellid i ddweud fech gwneir yn rhyddion? Atebodd Iesu hwy, yn wir rwy'n dweud wrthych, bod pob un sy'n cyflawni pechod yn geithwas i bechod. Ac nid oes gan y ceithwas le arhosol yn y tŷ, ond y mae'r mab yn aros am byth. Felly, os yw'r mab yn eich ryddhau i chwi, byddwch yn rhydd mewn gwirionedd. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o iair. Ac fe un o ni gannu ymhellach yr ail emyn sef 846 geiriau J.T. Job. Geiriau sydd yn addas iawn, dwi'n credu ni ar hyn o bryd pan ni'n meddwl yr holl drybini ac ymladd sydd yn y byd. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau. Tyrd yn glai a llwyr iach a'i ddoluriau. Cod y bobloedd ar ei traed eith wasneithi. Ti ai prynais drwy dy waed, dirion Iesu, 846.
at ddiw mewn gweddi. Cyd wedi. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, i ni'n diolch i ti o'r newydd y bore hwn am gyfle i ddod ger dy frond i fel hyn mewn gweddi. Ac i gyfarch di fel ein tad nefol. Ac i wybod dy fod yn awyddus i ymwneud â ni ac i ymdrin â ni fel dy blant. Ac i ni'n diolch dy fod yn cofio amdanom ni ein mynych grwydriadau ni ac i ni anghofio amdana ti yn aml. Maddau ni ein bod yn methu dy ganfod di ar waith yn ein bywydau ni mor aml. Ac weddiw nawr i ni deimlo dy bresenoldeb yn fyw ac yn real yn ein plith ni yn yr oedfa bore yma. Yn symud, dy ysbryd i yn symud yn ein misg ni. Guide me, O thou great Jehovah, through this barren land. Those are the words of the familiar hymn which we sing. And as we travel now through the barrenness of this world, as it were, and this life which can seem so bleak and disheartening at times, we pray now for your guidance and your assurance as we place our weak and small hands in your eternal grip this morning. I ni'n darllen yn yr ysgrythurau fod Iesu hun wedi cael ei demtio, wedi cael ei arwain a'i demtio yn yr anialwch. Ac i ni yn cael ein canfod ar brydiau yn yr anialwch fel petai. Mae llawer o bethau falle'n digwydd yn y byd ac yn ein bywydau i ni ddim yn ei deall nhw. Ac yn peri weithiau fod yna lot o gwestiynau ac amheuon falle yn codi yn ein meddyliau ni. Yn methu dod o hyd i'r atebion ac yn methu ceisio darweiniad i yn aml. Gad i ni gofio nawr ti sy'n arwain hyd yn oed ar hyd llwybrau dyrys yr anialwch yna. And Lord God, as we come before you now in prayer, we unashamedly and readily declare our need for you. We need you in so many ways. We need your love and your help and your strength and your forgiveness, your mercy, your renewing power within us. We're in constant need of your encouragement and support. We need you in so many different ways in life. So be with us, therefore, as we come before you now in prayer and praise and in devotion. We pray for all those who especially need your company and support. We remember some of our fellow members here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain, a gyda'r nifer o ymwelwyr sydd gyda ni yn cynrychioli ardaloedd amrywiol a chapeli ac eglwysi amrywiol. Wy'n siŵr bod gyda chi eich anwyliad, eich teulu a'ch ffrindiau sydd angen ein gweddiau a'n meddyliau ni y bore yma. Gad iddyn nhw nawr i deimlo bod yna rhywrai yn meddwl amdanyn nhw ac yn cofio amdanyn nhw yn ein gweddiau ni y bore yma. And as we now commit this service into your hands, we commit ourselves to your keeping also. I ni'n cyflwyno ein hunain i ddofal. I ni'n cyflwyno ein hunain fel ebyrth byw ar allor dy wasanaeth di. Derbyn ni, defnyddia ni, maddau ni. A hynny clod ag ogoniant i'r enw sanctaidd di, i bwy y perthyn mawl, yn defa meddwl ein anthem, i bwy y perthyn mawl. Nid i ni o arglwyddon i'r enw mawr dy hun y dod ogoniant. Ac i ni'n cyflwyno'r cyfan oll ac yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant Iesu ei hun. Amen. Ein tad ar hwnnw eton a nefoedd, sanctae, 'Llundain, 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 'Llundain,
Wel, croeso cynnes i aelodau i gyfeillion ac ymwelwyr i'n Hoedfa Gymyn bore yma, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno yn un rhithiol. A warm welcome to members, friends and visitors to our communion service, including those joining us remotely. A'r bore yma, mae'n bleser arbennig cael ystyn croeso, arbennig i Ferched y Wawr Rhanbarth Cyfyrddin. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni yma bore yma, a ni'n edrych mlaen i gael sgwrs gyda chi lawr llawr yn y neuadd gobeithio yn ystod y te ar ôl yr oedfa. Diolch wedi gweinidog am ei arweiniad ac edrychw mlaen i wrando ar ei gynadwri. A diolch hefyd i Mike am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. I ddilyn heddi bydd cylch trafod Beiblydd am hanner awr 4 ac oedfa'r hwyr am 6. After the evening service, there'll be a gathering of the popular Chapel Curry Club, who will dine at Gopals of Soho, 12 Bateman Street. Everyone is welcome. Croeso i bawb. I rai o'ch chi fydd ddim yn y gyngerdd, wrth gwrs. Gan gynnwys fi. Dydd Sul nesaf bydd yn gweinidog wrth y lliw eto gyda goedfa yn y bore, cylch trafod am yr awr 4 a goedfa'r hwyr am yr awr am 6. Mewn pythefnos, mae hefyd yr ailfyd ar 15, ein pregethwr gwadd fydd Arwel Roberts Rhyddlan. Dydd Mercher, mae hefyd y 10 am hanner dydd bydd oedfa anffurfiol yn y neuadd gyda the a sgwrs i ddilyn. So this coming Wednesday, there'll be an informal midweek service at midday with tea to follow. Bydd y datgoniad organ nesaf ar ddydd Mercher, mae hefyd 17 am 5 munud wedi 1 gyda Benjamin Tutor, Organydd Metropolitan Tabernacle, Elephant and Castle, and perfformio. So that's the next organ recital after the midweek service on Wednesday, June the 17th at 1:05 with Benjamin Tutor, the organist from the Metropolitan Tabernacle, Elephant and Castle, performing. And many thanks to Paul for organising our free monthly concerts with talented organists. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd am de a chyfle i gymdeithasu ar ôl yr oedfa. Do please join us for tea or coffee and fellowship in the hall below after the service. Ac yn awr fydd yna amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr i chi.
A'n roddion addagwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gysonodd sgwr. Yn llawen a gnawn a'n haddined ynghyd, I ddwy'n ein tystiolaeth I ti yn y byd. Wel, dyw e ddim yn brofiad dwi wedi cael yn aml yn ystod yn mywyd, mae rhaid I fi weid. A dim ond rhai geiriau sydd gyda fi. Dwi ddim wedi paratoi llawer o ddim angen. Just diolch yn fawr iawn i'r pachedig Rob Nichols a phawb yn yr Eglwys Gymraeg yn Llundain am dderbyn ni yma heddi, am y croeso cynnes I ni wedi cael ac am yr oedfa fendigedig. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Ni wedi cael bydd mawr o'r oedfa yn barod a ni'n edrych ymlaen at y bregaeth a'r cymyn. Felly diolch yn fawr I chi gyd am y croeso cynnes I ni wedi cael. Diolch. Diolch yn fawr. A dewch eto, dy pryd I chi yn Llundain. Hyfryd I weld chi. Ond fe unwn ni nawr I ganu gyda'n gilydd. 234, 234. Llefara I o'r nes clywo pawb dawd i'r dodol lais, a dyrw iddynt ras I wneud yn ôl dy ddwyfol gais. A dwi'n meddwl yn aml am eiriau'r pennill ola, geiriau hyfryd. Gwna'n deiar oll fel eden gynt, yn nefoedd fach I ni, a bydded tra bo'n ddeiar mwy yn sanctaidd deml I ti. 234.
A mae'r arglwydd yn caru y rai sy'n casau drygioni. Ac os yw'r mab yn eich ryddhau chwi, byddwch yn rydd mewn gwirionedd. You who love the Lord hate evil. Mae y bach yn wahanol yn Saesneg yn diwedd, mae ffordd arall drawn. If the Son sets you free, you will be free indeed. Nawr, mae'n ambell adnod yn yr ysgrythurau, dwi'n credu, sy'n eich taro chi fel cloch, yn canu yn eich clistiau, yn glir, yn bersain, ac yn amhosib i'w hanwybyddu. And I'm sure you would agree that the verse, or rather the two verses which are our text this morning, they're impossible to ignore. You who love the Lord hate evil. A fel y gweud, mae'n ychydig yn wahanol yn y Gymraeg gyda phwyslais arall, a mae'r arglwydd yn caru'r rhai sy'n casau drygioni, o Psalm 97. And then from John's Gospel, if the Son sets you free, you will be free indeed. Now these verses, they don't whisper to you gently like some others in Scripture. They don't negotiate or reason with you as some others do. They call us all to serious consideration. And notice as well, the verse, it doesn't say from the Psalm, you who fear the Lord, although we are taught to fear God in awesome fear. It doesn't say you who serve the Lord, we are called to serve as well. It says you who love the Lord. Chi sy'n caru'r arglwydd, casau drygioni. And love, I'd say, is the great defining mark of the Christian life. Christianity, it isn't a cold kind of duty. If you look at it like that, well, don't bother to start. It's not an outward show of religion. It's a real living affection towards a living Saviour, and in turn towards others. Ac mae'n dilyn am hwn i, ble bynnag mae yna wir gariad tuag at Dduw ac at Iesu, dylai fod casineb at drygioni hefyd. A person can't love the truth and then embrace lies into their lives. In the same way that the Christian can't honestly love Christ whilst embracing evil at the same time. Now, one of the great tragedies, I'd say, of our age isn't merely that evil exists. Well, dear me, that's been true of every age, of course. But I'd say that it's actively marketed and sold to us as if it's normalized, streamed into our homes, joked about in our entertainment, applauded and actively encouraged in our culture. Mae fe said, dyw'r byd ddim yn gwrido bellach. Chi mod yn wyneb llawer o drygioni. Yn gofod, mae'n gi arfer gweud, yn i arfer gwrido yn wyneb yn llall ag arall. Mae fel sy'n bobl, dim ots dyn nhw dydau yma. But God's word hasn't changed, that's the thing. God hasn't rewritten his standards in order to fit modern trends and fashions. But of course, if we're honest with each other this morning, we know that the battle isn't only out there in the world. It's in here as well, ynddo fe? Mewn tu fewn I bob yr un onom ni. Mae'r ddrwg, a drygioni, yn curo wrth drws pob yr un onom ni. Temptations visit every mind and heart. Even God's people know what it is to struggle yn wyneb temptasiwn. Wy'n dyfynnu diw'r geiriau ddim yn caneuon ffydd, oedd na emyn hyfryd gan dyfnallt. Oedd yn y caniedydd, rwy'n gweld y drwg heb ei gysau. Rwy'n gweld y da heb ei fawrhau. Rwy'n geithwas I ddifater foes, a wan yn wyneb ofer foes. Dweud mawr gan dyfnallt. So let's consider briefly 3 ways where evil seeks to gain ground, as it were, and get the upper hand, simply in our thoughts, in our words, and in our actions. Felly gyntaf, I ni gyd yn cael ein temtio
I wneud drygioni yn ein meddyliau. You know, the battle, this great battle, it often begins in silence. Because long before any evil appears in public, it grows quietly, secretly in the mind. A nasty thought, perhaps. We all have them. A jealous thought. A proud fantasy. An old, resentful memory, perhaps you can't get rid of. Returning again and again to haunt you. Yeah. A mae'r byd cyfoes yma I ni gyd yn rhan ohono, mae fel sefyn ffatri ar gyfer meddyliau drwg, ond yw e? We're constantly, as I say, bombarded with images and headlines, outrage, the rhetoric of some, especially the politicians, envy, endless comparison with others. And yet many, of course, will excuse these bad thoughts, so nobody else knows. Nobody else knows. It's only in my mind. But Scripture, of course, says that we as humans look on the outside. But Lord, the God, looks in the heart. A chymod mae rai yn dychmygu bod Cristnogaeth, dim ond yn wneud ag ymddygiad, ond bod yn dda mewn bywyd. As long as I don't do anything terrible, I'm not a mass murderer, I'm fine. But Christ, of course, Christ came to shatter that illusion. He doesn't only come to clean the outside of the cup, as it were. He goes after the heart itself, the inside, that old tea-stained cup, that you've got to wash and wash to get the stain from the inside as well. Beth nawn ni felly? What should we do about all of this? We should try, at least we should try to bring our thoughts as well under the rule of Christ. Rhaid I chi ofalu am beth chi'n meddwl, beth sy'n mynd a'ch sylw chi, a'ch amser chi, beth sy'n tario ac yn aros yn eich meddyliau chi. Nawr, mae'n waith anodd, yn diwe? Mae'n waith anodd. I don't for a minute claim that this is easy. It's not easy to do, not easy work. Sometimes you grow tired of the struggle. But take courage this morning, because remember that temptation itself isn't a sin. Even Jesus himself was tempted in the wilderness. The issue is whether we embrace it or no in our lives. Ni wedi canu'n barod yr emyn agoriadol, mae'r gelyn yn gri, ond cryfach yw Duw. And you know, although a very humorous quotation by Groucho Marx, all his quips were very humorous, weren't they? We shouldn't say, I can resist everything except temptation. Yeah, we shouldn't say that with Groucho. Ond sut gallwn ni ymateb? Well, I'd say you certainly can't do it in your own strength. In your own strength. Mae angen help dwyfol, arallfydol arno ni weithiau. We need the Spirit of God renewing our minds and our thoughts through Scripture, through prayer, through worship, coming to public worship, through repentance, constant repentance. The Christian life, it isn't the absence of conflict and temptation. It's the presence of Christ in the middle of all that struggle and temptation. Ac yna, wedi ystyried bod ni'n cael ein temtio I wneud drygioni yn ein meddyliau, ni hefyd yn cael ein temtio I wneud drygioni trwy ein geiriau ni weithiau. We are also tempted to do evil in and through our words. That's my second point for you this morning. If your thoughts are the spark, your words are often the flame. Faint o niwed sy'n gallu cael ei wneud gan eich tafod, gwedwch. Friendships sometimes can be ruined. Marriages wounded. Churches divided. Reputations destroyed. Scripture says that the tongue is a very small member, but boasts of great things. Like a tiny spark setting an entire forest on fire. Ni'n clywed am un wreichionyn bach yn sy'n gallu cydio mewn coedwig.
And how, again, the present generation seems to do a lot of evil with words. Ni'n byw mewn oes mae'n galw am sylw ac ymateb yn syth. Ond yw e? People speak before they think. We often say that. Well, I spoke before I thought. And they post on social media before considering the consequences sometimes. And social media has given angry impulses a microphone. And sometimes lies can spread faster than truth. Ac mae fel sa'r byd yma, mae'r byd yma yn annog ac yn hybu yr ysbryd yma. Ond yw e? Speak your truth. That's what they say. Even if it hurts someone else, hit back, destroy your opponent, win the argument. But you know, Christ calls us in the Christian life to something very much higher. Because Jesus spoke the truth. He spoke the truth at all times. But he spoke it with holiness, with wisdom, with courage, and with love. There was no deceit in his words. Even when he was reviled, he didn't revile others in return. Beth fydde'n digwydd, gwedwch? Eto, meddwl am y geiriau na gwna'n ddeiar oll fel Eden gynt. Beth fydde'n digwydd, gwedwch, petai pawb yn ei fyddhau Dduw yn ei ffordd ac yn ei dull o siarad. Disgym siarad yn fwy nefol, fel preswylwyr pyr y wlad. A Christ-like tongue is one of the rarest things in the world, even within the church, I'd say, at times. Falle bod rai o'noch chi yma bore yma'n difaru ambell air wedi ynganu'n fyrbwyll yn y gorffennol. Dwi'n sicr wedi difaru ambell i beth wedi gweud. Yeah. Harsh words to a child, perhaps, sometimes. Bitter words, even to a loved one in a moment of anger and rage. False words spoken in haste. But just remember this morning, the redeeming message of the gospel isn't only for obvious sinners. Some sins are more obvious than others. But it's for every careless speaker as well. Every proud and reckless tongue that has said something you shouldn't have at times. Diolchwn heddi bod gwaed Iesu yn gallu glanhau hyd yn oed y pechodau hynny ar hoffwn ni nid yn unig ddad wneud, ond dad ddweud hefyd yn ein hanes ni. Ac yna'n olaf, felly ar feddwl, ar lafar, ac yna ar weithred. We're all tempted at times to do evil in our deeds, our actions. Eventually, I'd say, what fills the mind and spills out of the mouth reveals itself in action. Mae drygioni a phechod, mae'n aml yn cynnig ryddhad yn ein meddyliau ni, yn dyw e? Ond yn y pen draw, mae'n caethiwa ni. Mae'n caethiwa ni, na beth mae'n neud. Evil will often advertise rebellion and wrongdoing as liberation and freedom. But those who follow it, they soon discover that they're chained. Yeah, maen nhw'n gaeth. Because often evil appears attractive at first. Temptation, it rarely knocks at the door looking ugly. It looks very nice. Dressed up in a very beautiful and attractive way, it whispers, this will satisfy you. This will make you happy. This will finally fulfill you. But the promise, it's so hollow and empty. Ond, a dyma'r ond mawr, yr ond sy'n gwedd newid popeth, ynddo fe? Achos I mewn i'r holl dywyllwch yma, holl dywyllwch y byd yma, daeth Crist a'i hun i'n ryddhau ni. Chi'n cofio'r ail adnod? I'n ryddhau ni o gaethiwed ofn a phechod. Into all this darkness, the darkness of this world,
came Jesus Christ. He didn't come just to give advice. He came to rescue us. He came to break the chains, to set us free. He came to do for us what we couldn't do for ourselves. A maglau wedi ei torri, am traed and gwbl rydd. So hear these glorious words from John's Gospel again. So if the Son sets you free, you will be free indeed, not partially free, not temporarily free, free indeed. Yn rhydd o aiogrwydd pechod trwy groes fel byddwn yn dathlu wrth fwrdd y cymyn. Yn rhydd o bwer pechod trwy ysbryd, yn rhydd o dywyllwch mawr y byd hwn trwy ei oleini a'i ras a'i gariad tuag atom ni. Now, this doesn't mean, of course, that the Christian becomes perfect overnight, dear me, no. Far from it. Still struggling, still failures, stumbling, tears and battles. But this is the point. Sin isn't no longer the master, hasn't got the last word. Na'r peth. The world says, follow your desires, you'll be happy. Jesus says, follow me. Dilyn fi. Mae'r byd yn dweud i chi'n perthyn i chi eich hunan. Gnewch fel y mynwch chi. Mae Iesu'n dweud, rwy ti wedi dy brynu gan bris, a chi'n eiddo i mi bellach. So then, what can we learn from this? I'd say, don't flirt with evil, as it were. Let's hate it, as the verse says. Not with a self-righteous, kind of boastful spirit, but because it dishonors God, the God that we love, and the God who loves us. And when you stumble, which we all certainly will do, don't despair. Don't despair. Let's run again to him, the Saviour whose mercy and love and forgiveness is greater than your failures, all of our failures. You who love the Lord, hate evil. Ac wrth i ni nawr nesau at fwrdd y cymyn unwaith eto bore yma. Gadewch i ni gael ein hatgoffa bod rhyddid i'w ddarganfod nid mewn pechod a drygioni, ond y mab y Duw byw. Hwnnw sy'n ryddhau carcharorion yn wir, newyddion braf a ddaeth i'n bro. Hwy heiddent cael ei dwyn ar go. Mae Iesu wedi cario'r dydd, caiff carcharorion fynd yn rydd. Gogoniant yw enw tragwyddol. Amen. Ac fe ganwn ni, wrth ddod at fwrdd y cymyn, geiriau 633, 633. Tydi fi'n rhodio ffordd e maes rôl torri grym y bedd, yn yna mewn calonau oer y fflam o ddwyfol hedd. Tydi fi'n torri'r bara gynt, tyrd eto atom ni, a dwg ni oll o gylch y bwrdd, eith lwyr adnabod di. 633.
falle bod ambell un heb gael gwyn, dwi'n credu bod yna ddigon o fara hefyd rhaid. Lle byddwch chi? Ddigon o fara. Ni'n arfer a chofio am rai wrth fwrdd y cymyn ac ni'n dal i feddwl am Gwen Rhys, Gower Street, sydd wedi bod dan driniaeth yn ddiweddar, ond mae yn cryfhau ychydig a ni'n gobeithio gweld hi'n ôl. Mae'n hynod ffyddlon. Un o'r choices, fel yn galw nhw, sy'n dod y cwrdd y bore a'r hwyr. A di merched, ddim yn colli. Felly ni'n gweld hi eisiau hi yn fawr iawn. Felly meddwl am Gwen. Am eraill hefyd, mae'n hyfryd i weld Nora gyda ni heddi eto, ond meddwl am eraill sy'n wynebu triniaeth yn gyson ac yn meddwl amdano chi. A fel wedes i yn y weddi gyhoeddus, dwi'n siŵr bod chi sydd yma nawr yn meddwl am ryw rai o'ch cydnabod, eich teulu, eich ffrindiau chi, sydd am gofio amdanyn nhw wrth fwrdd y cymryd. Ond mae'n arferiad gennym hefyd i adrodd y cyfamod eglwysig ac wrth gwrs mae hynny i falle'n swyddogol i aelodau yr un eglwys, ond gan ein bod ni yn cynrychioli yr eglwys fyd eang a bore yma. Fe adroddwn ni y cyfamod eglwysig, mae i weld yng nghefn a'ch llyfrau mynech chi, y cyfamod eglwysig. Gnawn yma gyfamod a'n gilydd trwy gymorth Duw i rodio yn ei ffyrdd, i arddel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr, i geisio arweiniad yr ysbryd glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengil, ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. And we read from Paul's first letter to the Corinthians, where he notates the Last Supper. Canis my fi a dderbyniau sgan yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodau sy'n chwi. Bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe ei torodd ac y ddywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorir trosoch. Gnewch hyn coffa amdanaf. Yn yr un modd fe a gymerodd y cwpan wedi swperi, gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed. Gnewch hyn cynifer gwaith bynnag yryfoch coffa amdanaf. Canis cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn, ac yryfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd, ond i ddelo. Awn ni droi at Dduw mewn gweddi. Gweddiw. Arglwydd ein Duw rwyt yn ein gwahodd ni yn awr drwy Iesu ei hun i rannu yn y pryd ysbrydol hwn y bore yma. Ac i ni dod yn wylaidd gan dderbyn y gwahoddiad yn ddiolchgar. Rwyt ti yn ein gwahodd ni i ddilyn di ble bynnag a rwyt yn ein harwain. Ac yma tebwn yn awr yn fodlon gan osod ein hymddiriedeth yno ti a gan bwyso arnat am ein cynhaliaeth ni. And although our faith is weak at times, your love and forgiveness are strong enough to carry us through. And although we may disappoint you so often, you remain faithful to us. Daiwn felly fel ag yr un ni. Derbyn ein moliant, derbyn ein diolch a derbyn ni nawr yn gymeradwy yn dy olwg di. Amen. Ac fe gofiwn, yn os y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr or uwch ystafell, iddo gymryd bara a'i fendithio, a'i roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorir trosoch. Cymerwch a rhenwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf, bwytawn bawb o.
Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi, a estyn i'w ddisgyblion gan ddywedyd y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a'r henwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf, a fwn fawr hwn. Gweddiwn, let us pray. Awn ymaith yn awr mewn hyder gan fod yr arglwydd Iesu gyda ni bob cam o'r daith. May the joy of Christ now shine in our eyes, the mercy of Christ work through our hands, the words of Christ be on our lips, and the love of Christ fill our hearts. Ac wrth fentro nôl i mewn i'r byd a'i bethau yr wythnos hon. Ymystyn nhw'n allan gan fyw iddo ef ac mwyn ei enw ef. Amen. Ac fe ganwn ar ein heistedd i ddyweddu ein hoedfa 522. So we sing seated to conclude our communion service 522. Yn Eden, cofiaf hynny byth bendithion gollais rif y blith, syrthiodd fy ngoron wyw, ond buddugoliaeth Calvary yn illodd hon yn ôl i ni, mi ganaf tra bwy byw, a ddraig a sigwyd gan yr un, cans clwyfwy dau, concwero'r un, a Iesu oedd e fe, 522.
Awn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. A ddraig a sigwyd gan yr un, cans clwyfwyd dau, concwerodd un. A Iesu oedd e fe. Gollwng ni yn awr o dadnefel o dan dyfendith gyfoethog. A bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.